Shebi if we dey talk one, another one go dey happen. My correct correct people. If we dey try to say make we dig out this one, make we know whether this place go clear, another one go dey block. My correct correct people. Una welcome back again to my YouTube channel. How una dey? Hope say una dey alright. If you dey hear my voice for the first time, I say thank you for stopping for this junction. And if you're a returning subscriber, na you be the gongo MVP. Yes, so I thank una as una come back say make una come hear my voice. As I dey talk before, I say if you dey talk say one thing happen, another one go carry body join. My correct correct people. Na be say the Ooni of Ife no fit hold body again. My correct correct people. Because una remember wey we dey hear say the Ooni of Ife banned all these Olori, say make nobody come enter inside im chambers. Say e no wan see dem again, make e know where im problem from dey start. Yes, e say e no wan see dem, make dem no bring food for am. If dem cook, make dem chop with their children. Make nobody come help am do anything. Make nobody even come service am. Yes, so e say e no want their communication inside im room, make everything dey happen outside. When e say make e chase dem away, make e say e no want. Now all the Olori dey just respect themselves, say okay, if you say you no want us, make we dey do our things dey go. But una no know say some of these Olori dey take backyard dey go meet the Kabiyesi, and Kabiyesi go still open chamber door for them. Hey, my correct correct people, this story no be only my ears go hear am o, e heavy for mouth to talk. As I hear the matter, I say no, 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 no. Make I run come gist am to my correct correct people. We hear say allegedly o, say Olori Miriam come sneak go Kabiyesi chamber, knock, no be say e break door, e knock. Kabiyesi say na him. Kabiyesi open door for am, e enter. E enter finish, na dem don do the do finish, e sneak come outside, dey go im own. Wetin come happen? Una see say breeze don blow, fowl yansh don open. Shebi we dey talk say when things dey happen, no be ordinary eyes e take dey happen. Now katakata don dey happen everywhere. This one for this place, this one for this place. And you know say the gods are not sleeping. Before you know, Ifa priest don land palace gbaga. Kabiyesi dey look as if something happen. You know when small pikin don go collect sweet for candy box without permission, you go dey fear when you see your mama. Kabiyesi don see Ifa priest, na dey shine eye. We come hear say alleged na Ifa priest dey tell am say, Kabiyesi, you don eat forbidden fruit o. You don do the do wey dem say make you no do for some time now. Make we know whether the cleansing wey we wan do for this land, wait, make we see how far e go go. Na Kabiyesi dey look. All the elders dey look say, ah, Ifa, wetin happen? You dey come accuse Kabiyesi wrong like wetin say Kabiyesi know wetin do. E no gree talk, e keep quiet. But as the eyes of the gods, na Ifa no go keep quiet because all of them go follow suffer for the land. Now we hear the tori say Ifa come open up o, come break the kola nut, water come pour everywhere. Say the Oba don go do the thing wey dem say make e no do with Olori Miriam. Say Olori Miriam sneak enter im chambers. E no pursue am o, as im talk for open say make dem no come. E allow am enter, follow am, dem do, e comot. Then people start to dey murmur. Of course, dem no go fit to beat the Oba now. Oba fit do anything e wan do, but they say make e stay for away from these women for a period of time. Make dem know whether this cleansing wey dem wan do, e go baramu for the land. Yeah, only God know the kind thing wey Miriam carry, wey take close, spoil this stand wey the Oba give say make no woman, none of them come inside im chamber. Only God know, because una know say Lizzy don try this thing before. But he own, he use wisdom. He come say snake, he come see snake for him apartment. He no go fit sleep that night. Keke keri, he no go fit do this one. He need where to him go dey safe. He need where him go take sleep. Na there na him the Oba say, "Okay o, sleep for my chamber." From sleeping, he no sleep put nyash one place o. He kolobi the Oba enter do. Na there na him take do him own, take carry that belle. So now Miriam don carry her own go now. So na only God know wetin Miriam take use take enter the Oba, wey Oba take allow am enter. Now e don spoil the thing wey the etutu wey dem wan do to cleanse the land. That one sef no pain me o, my correct correct people. The alleged information wey we come hear be say Queen Naomi dey wey the Ifa priest dey talk all these things. We come hear the tori say she was so heartbroken because she never expected it from the Oba. Yes, she never expected it from Kabiyesi, because of we know Kabiyesi as a man of his word. You don declare say you no want to see all this Olori for your chambers. Make una no come. I no want see una physically o, emotionally o. Make una stay una own. Make we know wetin be the problem wey dey happen for this my house. Now Miriam come come enter you. Instead of wey you go pursue am, e gree Miriam. No be say e only gree am enter o, e gree, then do the do. Now Queen Naomi is heartbroken. The tori wey we hear say she come cry comot for the palace, disappointed. Come be as if as dem dey work, something dey from the Kabiyesi dey scatter all their plans wey dem dey do. Una see, una see say this Olori, dem no want the good of this kingdom. No, those caucus of Olori, they wan make sure say if not be them, they go bring down the Oba and the palace. I think na wetin dem don decide for their mind be that. Now the Ifa priest don dey say they go start this cleansing from beginning again o, because of it has been breached. That's the information we dey get be that, say this cleansing go start again from beginning, because of wetin the Oba talk no be wetin dey do again. My correct correct people, this na the tori wey I hear say make I carry come give una. Una know say na this information na alleged information we dey hear o. People wey dey hear am na dey tell us, because we no dey follow dey live for the palace. Yes, na as we take hear am, we say make we come tell una, so that una no go say, "Ah ah, where this information from dey come from?" We say make come tell me now, say make I come tell my correct correct people, make una also follow me hear am. Make una also follow me chook mouth wetin the Oba, whether e do, whether e good. Even though we all know say na im wife, but we know say we dey fight a common cause. Make una also no forget to comment, to share and like and subscribe to my channel. Ngwanu, bye.